Dijolo ni debata dohor Kristus Jesus nago manguhumi akan na mangulu dohot na mate huwa tidakon nang hapatagona nang hagajaona cami taon hatai hajojokon ditikin naune nang soune pisang paingot apoi maghite-hite nasa labas ni koha dohot pamudayon ay nago matikina dang taktahan halak disipuda natikosi alai mangikuton hisap-hisap sendiri maalapon nasida pangajari na pagiok-giokon pinggol nasida taito nasida mapinggol nasida sian hasito ngani lau palekot sa tuaka turi-turian alianggo ho sadok unang mamabuk roham taon mana jati gadoti natama ulaun ni pagbarita nauli saat ula tohonan mi ay pasahaton na maanggo au songon pelean na dapot ne matiki haluluaki nunga hupa sidung pakalawan nadenggani nunga hupa ujung paglojongoki kamot bain hapok siauni diri nama dijoloku tupal hatigoran selehono ni Tuhan paruhum natigori di arisogoti tuau alai dada hola tuau tu saluhut na dotahe akan na makaholongi hapataron nai pahato manopot au tibu adi tadi konside masido au ala nang holong rohana di portibion lau tu Tesalonik songoni si kes tu Galatia si Titus tu Dalmatia sasada si Lukas sina madongaku araon si makusi calabuan ibana donganmu ai hasia si tutudo ibana tu pakobason ia si tikikusi nunga husugu tu Efesus moloroho buan ma baju panas na utinggalon di Sikarpus di huta toas songoni akabuku nago mikot ima akapustahai kodang hajahaton di ula si Alexander padebusi do pakau balasonon ni Tuhan ni do tu ibana obak tu pabainan nai hope jaga ibana ai dialo si tutu do hatan nami di pagalusaku pagjolo sahali dang adong dongaku tung saluhut na do mana dikon nau unang mataga jumi tunasida alai Tuhan ni do madongani cala magogoyon hau asa tulus pagjami tauni maghite sianau gabe saluhut si pelebegu begesa los malua do au siat babadi babiati gogoon di Tuhan ni do au sian nasa ulaun hajahaton cala paluon na do au tu bagasan hagajaon na dibanuagi jangi di ibana mahasangapon go di saleleng-leleng na amin tabi kuma disipis kado si Akila songoni dipangisi ni si bagas ini songoni dipangisi ni bagas ni si Onesiphorus tinggal do si Erastus di Korint alai maksai do tadi kun si Tropimus di Miletus kumira mahoro atorang so tahun ngali manongos tabi tu ho si Fulus si Pudes si Linus doho si Claudia ro didongan sasude didongan ni Tuhan ni matodimuna asin ni rohama dihamu